МархӀаба, лъикӀ щвараб шагьру Рамазан, щивав инсанасул мунагь чуризе. Чвахайги баракат, Бичасул рахӀмат, рахӀматал гӀемераб гьаб шагьруялда. Гьал хирал моцӀазул бищун хирияб, хас гьабун Халикъас нилъее кьураб, алжанал ричӀчӀараб рахӀматалъул моцӀ, баракат букӀаги дин исламалъе. Дуниял гӀаламалъе хвасарлъи щвараб, щвараб баракаталъ босеги пайда, мунагь-хатӀа чурун чурхдул рацӀцӀунеб, бацӀцӀад гьабе шукру гьаб моцӀ бихьараз. Гьаб моцӀалъул къоял къиматалда ккун, къол битӀе салат аварагасде, Расул хӀайранлъулеб хӀикматалъул моцӀ, хӀакълъаги нилъее мунагь чуризе. Чурхдул баракатгун насибал лъугьун, кквеги нилъер кверал доб сираталда. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал, яцал, тӀаде ахӀарал, рачӀарал гьалбал, умумул, лъимал. Аллагьас баракатаблъун, талихӀаблъун, унти-ургъел араблъун, талихӀ-рохел босун бачӀараблъун батаги. Аллагь разилъулеб, духъ лъикӀаб гьабун, квешаб тун инеги хъван батаги. Унтаразе сахлъи кьеги, сахазе шукру кьеги, хваразе алжан кьеги, агьлуялъе сабру кьеги Аллагьас. Кьурасул садакъа балагьал нахъчӀваялъе сабаблъун батаги, хъизан-агьлу цӀуниялъе пардавлъун гьабеги, нахъе хутӀаралда баракат лъеги, тӀаде гьарзаяб хӀалалаб кьеги. Гьабурасул дугӀа, ккурасул кӀал къабуллъаги Аллагьас, Къуръан дуруслъаги, дин мухӀканлъаги. Дуниялалдаги ахираталдаги хвасарлъулеб гӀамал кьеги. Араб Рамазаналдаса жакъасеб Рамазаналде щвезегӀан ккарщинал мунагьал чуре, Аллагь. ЛъикӀлъи къабул гьабе, Аллагь. Жеги гьабизеги тавфикъ кье. Киназулго гӀундузда лъикӀаб рагӀаги, беразда лъикӀаб бихьаги, рекӀеде пикраби, ботӀролъе хиялги лъикӀал рачӀаги. ТӀаде хариялъулги нахъе-нахъеялъул соназги гьаб Рамазан моцӀ дандчӀвазе, гьеб къадруго тӀубитӀизе, гьоркьоса чи камичӀого, киналго нилъ чӀаго таги Аллагьас. Нижги кӀодо гьарун, нижер мажлисалде гӀахьаллъиги гьабуралъухъ Аллагьас кӀодо гьареги, кирилъун хъван батаги киназего. وسواء Росулал цӀваби руго, Расулуллагь бакъуго, жинди мугӀ ккелго, гӀалам къваригӀун закъураб, нуралъулги нур руго, нуралъ Расул вуго, МухӀаммад хъаругӀанаб халкъалъул наби вуго. ГӀадамазул беразда загьир гуреб бихьичӀо, беразе хӀужа абун, ХӀабиб вацӀцӀунана, МухӀаммадил бецинлъи хӀакълъун бихьараани, хӀакъикъи ракӀазда хӀехьезе кӀолароан. РакӀ-ракӀалъ вокьичӀони муъминчи вукӀинаро, вукӀинарила абун хӀадисалъ бицун буго, гьениб Аллагь, асхӀабзаби рокьиги иманалъул камилаб бищунеб гьечӀеб буго. Дуниялалъул рукъалда хадуб шагьиди, гьединго алжаналда гьамал кьолила, нужее бокьи батани Аллагь гурухъе. МахӀаббат камилабе Расуласда гӀашикълъи. Расуласул шафагӀат щвезе нилъее бокьани, гьесул суннат цӀунизе нилъедаги тӀалъула. ХӀабиб вокьизе бокьани, салават гӀемераб битӀе, гьесул суннаталдаги тӀадчӀей гьабе нужеца. ХӀабиб гӀемер рехсарав Аллагьасул лагъасда Арасаталъул къоялъ захӀмалъи кантӀуларо. Халкъ бижарав Халикъас АхӀмадил нур бижана, асуллъунаб абуна киналго махлукъалъе. Аллагьасул халкъалъул бищун цебе бижараб АхӀмадил нур букӀана, гьелдаса байбихьана. Аварагасулго акванал тӀаде рачӀана, къадар къирулеб къалам гьелда хадуб бижана. Абу-башарлъун вугев Адам аварагцин АхӀмадил нуралдаса Аллагьас вижана, гьелда хадуб Аллагьас ХӀавай бижана, гьелдаса байбихьана Адамил лъималазде. ТӀорго аварагзаби, хадур вализабиги, даражаялда чӀухӀаби сабаблъун гуреб, лъазеги тӀалъула ракӀ щвеялъе, къиямасеб къоялъ шафагӀат хӀасуллъизе. МархӀаба, лъикӀ щвараб шагьру Рамазан, щвараб батайги мун баракат босун, бусурбабаздаса зулму босизе, зарал гӀемеразда гӀакълуялъ щвезе, иман рекӀелъ гьечӀел кантӀизаризе, куфруялъ ккуразда канлъи батизе, тухгу чӀун хутӀарал хадур цӀацӀазе, цӀоронго хутӀарал хвеллъизаризе. АлхӀамдулиллагь, Аллагь, тӀокӀаб рецц лъолеб буго, иманго исламалда дуца ниж тӀоритӀидал, салат-салам лъе, Аллагь, хирияв ХӀабибасда, гьесие жаваб гьабурал умматлъун ниж гьаридал. Дуца тавфикъ кье, Аллагь, мунги ХӀабиб рехсезе, адабалде хьвадизе данделъарал чагӀазе, рачӀа жанихье ХӀабибуллагь веццизе, гьесул лъарал рицун рекӀее баракат щвезе. ШапагӀаталде кколъун дагьав ХӀабиб рехсела, баракат тӀалаб гьабуна хӀасанал рицила, лъикӀал чагӀи рехсолел бакӀихъ рахӀмат рещтӀула, гьел рехсолеб бакӀихъе кигӀан рахӀмат рещтӀила. Авараг ралъад вуго, русулал сорок руго, гӀану рахӀмат гьев вуго, рахӀматлъун гьев витӀана, анбияазул имам, мурсалиназул сайид, ГӀабдуллагьил МухӀаммад, гӀану гьидаят вуго. Адамил лъималазул сайидлъун гьев гьавуна, Аллагьасул цӀаралде цӀар хвархизе абуна, даражаби гӀемерал, хӀазиму хулукъ вуго, халкъалдаса вищарав хирияв ХӀабиб вуго. Аллагь, авараг вокьи иманалъул нур буго, рокьиялъе гӀаламат буго. Аллагьасе вокьарав авараг. Нилъее вокьана авараг. Баркалла, Аллагь разилъаги, лъимал. Щиб-щиб моцӀалъул нилъеда цӀаразулги гьедин батӀалъи гьечӀо, магӀна букӀунилан абулаха. Гьаб Рамаданилан гьаб моцӀалда цӀар лъеялъул магӀна лъида лъалеб примерно? Гьай, викториналъул суал гуро, дица гьадинго гьоркьоб дагьаб бицунеб буго. Лъалеб щас гьанже. Гьелъул магӀна буго, гӀурус мацӀалъ абунани, палящий зной, сжигающий, горячий, жаркий. Гьеб бугилаха, по одной версии он означает, ассоциируется с состоянием человека во время уразы. КӀал ккураб мехалъ гӀадамасул букӀулеб хӀал. Гьелъул магӀна лъураб цӀар бугила Рамаданилан абураб цӀар. Насколько правда, лъаларо ха дицаги, батӀа бакӀалъун цӀаларав. Гьанже гьадин нилъеца викторина, умумузаги мугӀалиматазда хадуб гьикъала гьаза лъалечӀолали. ТӀуцис гӀурус мацӀ бичӀчӀулав чи ватлъарго щуниги. Ватана, нилъер родалъаха. ТӀуцис суал. Какой суре священно... Повеление соблюдать пост в месяц Рамадан? В какой суре? Лъалеб щияс гьаб? Щолардай. Гьазулъа вайтас тӀехь буго, лъалев чиясде лъала халъул къиматги. Я, бице, лъалебищ? Лъица бицинеяс гьал, лъалебищ? Аль-Бакъара, сура Аль-Бакъара, декӀуш хателеб, декӀ хъваматархал. Хадусеб. В каком году пост стал обязательным для мусульман? Лъаларебищ хадуб? ТӀадегӀанаб шагьру Рамазан, исанаги щвана щибаб рокъобе, тӀолго Дагъистаналъ щинал росабалъ рохалго данчӀвана гьеб талихӀаб моцӀ. Кидаго гӀадин МухӀаммад ХӀабибил хъизанги хӀадурун рукӀана кӀал биххизе, гьалбал тӀаде ахӀизе, ифтар гьабизе. Сумая, как ахӀизе заман щун буго, квен цебе лъезе гӀамал гьабе. Щиб квен жакъа гьабула, баба? Гьанги хикӀалги гьагӀуги. Дибу квен букӀи чӀвидехъе квен. Кидаго ГӀалияб. Щиб хадуб бокьун букӀараб, нахъе цӀалалъул дуе бокьарабги гьабила эбелалъ. Гьанир гардайчӀо, квани хӀадур гьабе, сункалде ине вугин, гьабал рачӀи ругелъул къаси. Нух битӀаги, МухӀаммад ХӀабиб. Вай, щиб ккараб, ГӀали? Квен лъикӀаб гьечӀилан бащуначӀо эв. Вай, лъимал, бегьуларо гури кванда чӀухӀдаризе, гьадинаб квен куне щоларел, гӀемерал гӀадамал ругел, Аллагьасул ццин бахъула нилъеда, нуж гьединан ругунани. ГӀали, вачӀая эбелалъухъе. Дуда лъала гури нилъер авараг, гӀалайгьиссалам, кидаго гӀорцӀизегӀан кваначӀо. Нилъеца аварагасда, гӀалайгьиссаламасда, рилълъенлъи гьабунани, нилъего сахлъиялъе лъикӀаб батула. БичӀчӀана, эбел, бичӀчӀана. Эбел, чамасдак лъуна, лъим лъуна, цоги щиб лъелеб? ГӀела, дир яс, как ахӀун бугори, нилъер гӀанида рагӀуларелъул, кӀалги биххе, дир лъимал, какалги ран, гьалдал тӀаде щвезегӀан чӀела нилъ. КваначӀогойищ? Уха, ГӀали, гьалбадерил хӀурмат гьабизе ккеларищ, лъа какал разе. Эбел, лъимал какал рана, кватӀичӀого гьалбал МухӀаммад ХӀабибгун цадахъ тӀаде щвана. Ассаламу гӀалайкум, кӀудада! Ассаламу гӀалайкум, ХӀамзат ацци! Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам, дир итӀич. Ва дир эмен, мун кин вугев, щиб бугеб, кӀалал захӀмалъулел ругерищ? рес гьечӀо, Аллагьас къуват кьолеб буго. ХӀамзат, вац, Аминат кида хутӀана? РекӀинел руго, гьабсагӀат щвела. Заманго иналде тӀаде щвана Аминатги лъималги. Ва гӀалайкум ассалам. ЛъикӀ щварай, Аминат, гӀодор чӀая мечедал кӀалал рихизе, бисмилла гьабея. Кир хутӀун рукӀарал дир гӀисинчал? ЧӀве, чӀве, дир лъимал, кӀудадаса цо дугӀа абизе бугин, нужецаги абе хадуб. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي يا غفار ما قدمت وما أخرت. Машалла, киназдаго лъалеб буго дугӀа, дир лъимал, гьелъул хиралъи лъида лъалеб? Дида лъаларо. Хадижа, дуда лъалебищ? Хирияб букӀин лъала, бицине лъаларо. Муса аварагас БетӀергьан Аллагьасда абуна: «Дуца дун хира гьавуна, дуца гьадинаб хиралъи кьунищ дун гурев цоги чиясе?» Муса аварагасде Аллагьас вахӀю рещтӀун абуна: «Я Муса, дир руго цо лагъзал, ахирзаманалда гьел рахъине ругел, дица жал Рамазан моцӀалда кӀодоги гьарун, мун дунгун кӀалъан, дудаги дидаги гьоркьоб такъвала 10000 пардавгун». МухӀаммадил умматалъ кӀал кколеб мехалда, къачал кӀутӀбица цоцазда рекӀун хъахӀлъидал, гьурмал кьерги тӀогьиллъидал, къачал тӀулги бухӀидал, чехьги бакъидал, гьез кӀал биччалеб мехалда, дица рахъула гьезда гьоркьор ругел пардалал. Дун дуде гьалдаса гӀагарда вукӀизе вуго, гьез гьабураб дугӀаги къабул гьабизе буго. Нилъ руго рекъехӀел МухӀаммадил гӀалайгьиссаламасул уммат, нилъер щай дугӀа къабуллъулеб? Ухха, дир лъимал, кӀал-захӀмат гьаран кири цӀикӀкӀулеб, дугӀа абунани гьеб къабуллъулеб. Щибха, дир ясикӀаби, кӀал-захӀмат ругелищ? ГьечӀо, даци. Амма гьав Шамилил цӀакъ захӀматулаб кӀал, цо-цо мехалъ. Шамил хӀалхун бугин. Амма гьав Шамилил хӀалхун бугилан ккола. Щив, дир гьудул? ГьечӀо, даци, ккола дица кӀалал, амма цо-цо нухалъ цӀакъ вакъана кӀанада. Амма гьав нижер ГӀалини цӀакъ захӀматулаб кӀал, цо-цо мехалъ къуялъ кӀигоцин кканилан ккола. ГьечӀин дуда, гьечӀин квана, гьечӀин дун къоде. КӀал ккун кири кинаб щолебали кӀудиясуца бицана нилъее. Гьаб Рамазан моцӀалъ гьаризе хириял адабал, гӀамалал цоги кинал лъалел нужеда? Дида лъала тавба бизе кколайилан. Вай, вай, гьебилаха, машаллагь, бице цо дадал яс. Дица биччилищ тавбу? Астагъфируллагь рахӀман, тӀолго мунагьаздасан, мун рази гьечӀевщинаб фигӀлу-къавлуялдасан, дудаса рагъ-гъафуллъун кӀалъалаб кӀалалдаса, бахъараб хӀетӀалдаса, бегьараб квелалдаса, мун разияб гурелде балагьараб бердаса, рагӀизе хӀарамалде гӀинтӀамун щвеялдаса, дудаса рагъ-гъафуллъун биччараб хӀухьвадаса, дун квешлъи гьабулесда тӀад рекъун чӀеялдаса. ГьеледагӀан лъикӀ дидацин лъалароан, машааллагь. Нижеда лъала салат гӀемер бицине кколеблъи. Вай, Шамил, гьая, гьав нилъер ГӀалида лъалеб батулареб салават. Жинда салаваталъул хиралъи лъала. Аллагьас гьабулеб бугеб кинабго гӀибадат Аллагьас къабул гьабула бацӀцӀадго хӀузуралда, Аллагь разилъизехун гьабулеб бугеб, амма авараг гӀалайгьиссаламасде битӀараб салават Аллагьас къабул гьабула рихтӀайи битӀарабгицин. Гьеб къабул гьабиялъулаб буго Аллагьас авараг гӀалайгьиссалам киназдасаго хира гьавурав. Авараг гӀалайгьиссалам вукъун битӀараб салаваталъул хиралъи бицун хӀал кӀвалареб гӀан гӀемерал руго. Аллагьас абун буго хирияб Къуръаналда: «Дицаги битӀана, малаикзабазги битӀана, нужецаги битӀе авараг гӀалайгьиссаламасде салават». Салават битӀарасде 10 салават битӀула Аллагьас, гьесие щибаб салават рикӀкӀун 10 лъикӀлъи хъвала, 10 квешлъи тӀаса босала, 10 даражаялъе хеде вахъинеги гьавула. Бищун къокъаб салават битӀарабгицин Аллагьасул ццин бахъиссунеб гьабула ва Аллагьасул нахъ чӀвала гӀумруялда ва ризкъиялда баракат лъела. Авараг жиндие гӀалайгьиссалам салават битӀаразде мунагьал шафагӀат гьабулев вукӀун. Гьев жужахӀалъул цӀадаса хвасарлъула ва малаикзабаз мунагь чури Аллагьасдаса тӀалаб гьабула. Аллагь разилъиялъе сабаблъун ккола. 1000 салават къоялъ битӀарав чи алжаналда живго чӀолебги бихьичӀого ва малаикзабазул жан баркичӀого хола. Машалла, машалла, кӀун-кӀунго асарабуна Шамил. Кинниги. Кинниги кӀудашараб Шамил. Телевизоралдасан вагӀзаялда рагӀи. Дидаги лъала даци салават аварагасде битӀизе. Бице, дадал яс. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Гьеб цо хадада, цоги. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Гьеб салават цӀарав чиясда хъван кьалъи сабаблъун буго кӀудада. ЦӀаризе ккелеб салават гӀемераб, дир яс. Дида лъала хӀикматго хиралъи кӀудияб салават. Бице, дир яс. Дида телевизоралдасан Сиражул ХӀажияс абулеб рагӀана, гьеб салават цӀарав чиясул абсолютно кинабго мунагьал чурулила. ГӀумруялда жаниб цо нухалъ гьеб салават цӀаларав чи жужахӀалъуве гьечӀила. Цо нухалъ гьеб салават цӀали бащалъулила 7000 нухалъ цогидаб салават цӀалиялда ва анкьго нухалъ тӀубанго Къуръан цӀалиялда. СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, абулеб рагӀана, нилъерго хъварав чиясе цо гьеб цӀун кинги кьунани, гьесда тӀаса 40 яги 80 соналъ гӀазаб босулила. Лъабго цӀун кьунани, гӀазаб гьабизеги гьабиларин. ХӀамзат Афандияс, къуддиса сирругьу, абуан, макьидаса вачӀидал лъабго гьеб салават цӀалани, гьелъул хиралъи бицун хӀал кӀварагӀан гӀемераб буго. РогьинегӀан суждаялда гӀибадат гьабураллъунги рикӀкӀуна. Гьеб хиралъиялъе хӀикмат гьадинаб буго: Бакри абулев цӀакъго эхедагӀан вахарав гӀалим вукӀун вуго. Гьес гӀемерал соназ тӀаде чӀун Аллагьасде гьарун буго, жиндие кинабго салаватазул кири жаниб бугеб салават кьеян. Гьеб жаваб Аллагьас гьабун, нуралъ гьеб салават тӀад хъвараб тӀамачӀ босун малаик вачӀун вуго. Щиб салаватниги, дир яс, гьеб гьедигӀан хӀикматаб, кидаго тӀад чӀун цӀализе гӀадинаб салават бихьула гьеб. Гьеб буго ФатихӀа салават. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Дицаги бицина цоги салават. Къоялда жаниб ажиже къой лъабго нухалъги, рузман сордоялъ 100 нухалъ цӀализе. нусго нухалъ цӀализегӀан, гьеб салаталъул кири бащалъулеб буго кинабниги гӀаламалъго цӀалда. Къиямасеб къоялъ гьеб салат цӀалул рукӀарав чи аварагзабигун тӀаде вахъизавулев вуго. МухӀаммад аварагас, гӀалайгьиссаламас, квер ккун алжаналъув щвезеги гьавулев вуго. Нилъее росулъги щибаб рузманалъ гьордой гьеб салат тӀибитӀизе данде ракӀарулел руго. Гьеб салатги гьаб буго: салаватуллагьи ва малаикатигьи ва анбияигьи ва расулигьи ва жамигӀи халкъигьи гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммад, гӀалайгьи ва гӀалайгьиму саламу ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Вай, дир лъимал, цӀакъ гӀемерал жо лъалел лъимал рукӀун рихьула нуж, Аллагьас кӀодо гьарегиха. Цоги киналха рукӀунел лъикӀал гӀамалал, дуда лъалебищ, ХӀамид? ГӀемер садакъа кьезе, лъикӀаб бага Рамазан моцӀалъ. Вай, гьебиле. Цо гъораз, Рамазан моцӀалъ цо гъораз садакъаде кьанани, гьеб цӀакъ хирияб буго. Амма Лайлатул Къадруялъул сордоялъ кьанани, азарго моцӀ цӀикӀкӀун кири щвела. Папа, я папа, можно я уже ходить, дица букӀана садакъа гьабун. Вай, щиб, дир вас, гьеб, ягъиларин бицея. Дица сондаб маргъарада рекьер костюм, кьукӀа ХӀусейни МухӀаммадие, досул букӀин кьукӀа хин костюм, досул эбел гьечӀолъухъа, доб бусирине. Лъил вас, дир вас, гьев? Мунагьал чураяй ХӀавал васха, кьун букӀаби эбелалъул, эбел гьечӀев вас вугин. Гьеб костюмалъул ккун карикьун, кири щолеха жагьиле, дего бокьила, машалла. Дун цӀакъ вохарав вуго, къасе нужеда щиб жо лъалеб батиялдаса. Мадрасалде щал хьвадулел, дун хвараб мехалъ Ясин цӀализе лъидада кӀвела? Ниж хьвадула. Дун жеги мугӀалимас гьарималда эхва кӀудада. Дун йиго хва Къуръаналда, гьанже дица дагьаги камилго гьабила лъазе. Вай, кӀудада, гьадан хехго цӀализе ккогеблъин гьал нилъер мутагӀилзабаз дудаса Къуръан, дагьаб мехалъ хутӀаги мун нижеда нахъа. Амин! Гьаб Рамазан моцӀалъ дагьаб цӀикӀкӀун цӀале нужеца Къуръан, гьелъул кири цогиял моцӀаздаса цӀикӀкӀун щвела нужее. Вай, вай, гьаб заман хехго бачун ана кколеб, тархӀидин заман щун, вахъизе ккела. Кивай девра МухӀаммад ХӀабиб, дугӀа гьабизе ккеларебищ? ХӀамзат, гьабе дугӀа. الحمد لله، الحمد لله أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Я Аллагь, хирияв БетӀергьан, нижеца кванараб квеналъул, кьураб садакъаялъул нижее тӀад цебе щвараб кири МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул рухӀалъе щвезабе, Аллагь, гьесул ункъавго халифаясул, Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, хириял рухӀазеги щвезабе, Аллагь. Амин. Авго асхӀабзабазул, табигӀуназеги, табигӀу табигӀуназеги щвезабе, Аллагь. Амин. Накъшубандияб, шазалияб, къадирияб тӀарикъаталъул машайихзабазул рухӀалъе щвезабе, Аллагь. Амин. Нижеги, нижер хъизамазулги, гӀагарал гӀунтӀаразулги, гьаб мажлисалда гӀахьаллъи гьабуразулги, хваразул рухӀалъе щвезабе, Аллагь. Амин. Ахир къиямасеб къоялъ тӀаде рахъулелъул авараг гӀалайгьиссалам цадахъ, гьесул шафагӀатги щун, Ливаул хӀамд абураб байрахъалда гъоркь киналго данде гьаре, Аллагь. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. КӀудада гьадухъа базаралъ бищун тарахӀ бан. Вай, бажаризе ккеларищ гьаб кӀудада, гьадан хираб Рамазан моцӀалъ Аллагьасул нигӀматал гӀарзаго бигьаго гьабизе ккеларищ? Щолеб мехалъ. Щолеб мехалъ хӀаракат бахъизе ккеларищ ха нилъеца? ТаравихӀ, как, кӀал, кинабго гӀибадат камилго гьабизе. Нижеца хӀаракат бахъила гьаб Рамазан моцӀалъул кири тӀалаб гьабизе. Рилълъа, рилълъа, какичури цӀи гьабизе, кватӀизе гурин. Рамазаналъ гьарурал гӀамалгун адабазул гьал гӀисинал лъималаз нужее загьир гьарула. Къанщун балагьизе ан цебеса ун батула. Шагьру Рамазаналъул кири-рекъезалъул кьеги. Хапу, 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 хватӀулерго хапя. ХӀабибасул умуму тавхидал рукӀанин баянго бицун буго, кинабго къаруялъул Расуласул умуму батӀа гьаризе лъалел рукӀанин абун буго. Гьеб нун къаран лъанщинал къасугелил рукӀана, жодол заманалда курамаал рукӀана. Жиндир гьурмал гвангъиялъ бакъун руссун абурал, цӀураб сардил моцӀ гӀадал, канлъи жиндир цӀакъал, жиндир караматасда анбияал букӀуна, жиндир гьайбат кӀудиял, жалал цӀакъ цӀикӀкӀарал. Салат-салам лъе, Аллагь, хирияв ХӀабибасда, дур гӀелмугӀан гӀемераб, гӀадад-хӀасру лъалареб. Салат-салам лъе, Аллагь, хирияв Расуласда, дур рахӀматгӀан цӀикӀкӀараб, къватӀи тӀагӀинго гьечӀеб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Расуласул рахӀани нилъеда гӀагарлъизе, гьесул рахӀаниялъул гьуинал хӀарахъизе, Халикъасги Къуръаналъ авараг беццидалго, халкъалъе бан хутӀичӀо гьесие рецц гьавизе. Маккаялда гьавурав, Мадиналда вукъарав, Къуръан жиндихъ рещтӀарав хӀакъав авараг вуго. Аллагьасе хирияв, нуралдаса вижарав. Бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим. Гьанже нужеца лъималазда малъараб хӀарп рикӀкӀун, Аллагьас нужер даражаги тӀадегӀан гьабиги, мунагьалги чурайги, балагьалги нахъе чӀвайги. Цинги гьанже кӀудияб хӀалтӀи буго нужеца гьабулеб лъималазда аскӀо, нужеего лъималазда аскӀо гьабураб гӀадин батайгиха. Бищун хӀажатаб бакӀалдаги батайги. Цинги бачӀунеб гӀелхъуци бищун диналда кӀвар бугеб жо буго. Аллагьас нужер даража тӀадегӀан гьабиги халъе. Цинги дица бицине жо хутӀичӀо, лъималазги бицана, цинги нужер кутакалги бицана. Цинги Рамазан моцӀалъул хиралъиги нилъеда лъалареб жо гуро. Чиясул рекӀелъе рохел лъугьинаби, гьелдаса кӀудияб кири бугеб жо гьечӀеб абула. Бищунго кири цӀикӀкӀараб гӀамал, хӀатта какалдасацин абулеб жо буго, бусурманчиясул ракӀ бохизаби, рекӀелъе рохел лъугьинаби. Гьанже гъолъул гӀаксалдаго, бищун кӀудияб мунагь ккеларищха чиясул рекӀелъе пашманлъи лъугьинаби? Гьединлъидал нилъ кутакалда цӀунизе ккола, хасго Рамазан моцӀалъ, чиясул рекӀелъе пашманлъи унеб жо абичӀого, гьабичӀого теялда ккола. Хадубги чи вокьиги, чи рихинги букӀине ккола Аллагьасе гӀоло. Диналъул вац вокьи Аллагьасе гӀоло, диналъул вац рихин. Кинго букӀине Аллагьасе гӀоло? Дов чияс гьабураб Аллагь разияб гӀамалалъе гӀолон вокьизе ккола чи. Цинги дов чияс гьабураб мунагьаб, гӀайибаб, Аллагьасул ццин бахъунеб пишаялъе гӀолон рихине ккола чиха. Нилъер нафсалъе гӀоло рихинчӀоха. Дуе бокьулареб жо абураб мехалъ рихун, бокьулеб абураб мехалъ вокьун гуребха. Дуе чи вокьиги рихинги, Аллагьасе дов чи вокьиги рихиналде балагьизе ккола. Аллагь разияб гӀамал гьабуни вокьун, Аллагьасе бокьулареб гӀамал гьабуни рихун. Гьаб гӀамалалъ балагьун букӀун буго. Живго чи живго рихине бегьуларо. ГӀамалалда хурхун гурони. И гьединлъидал Аллагьас гьанже гъоб, нилъее гъоб цо чи вокьулев вугин тола нилъецаха. Цо нилъее бокьулареб жо гьабунани хантӀан рихун нилъ гъоб. Диналъул вацила, диналъул яцила рукӀуна нилъ. Гьанже цо бокьулареб жо гьабунани хантӀан рихунаро. Яги цо чиясда ццин бахъун рукӀуна нилъ. Гъос дуда аскӀоб цо кӀудияб лъикӀлъи гьабунани, дов ццин бахъин уна нахъе. Гъожо гъов Аллагьасе гӀоло ццин бахъун букӀун батанани дур гъосда. Гъос гьабураб квешаб гӀамал сабаблъун, мунагь сабаблъун, гӀайиб сабаблъун. Гъов щайха дуда гьанже ццин бахъун рихун вукӀарав чи, гьанже щайха дуе вокьарав? Дуе лъикӀлъи гьабураб мехалъ, цинги дуда гьоркьоб лъикӀ букӀараб мехалъ, дуе кумек гьараб мехалъ, дуе жо кьураб мехалъ, дуе гъов кьезе ккела. Значит, дур Аллагьасе гӀоло букӀун гьечӀо гъосда ццин бахъин. Гьелъ кутакалда захӀматаб жо букӀуна Аллагьасе гӀоло чи вокьиги, Аллагьасе гӀоло чи рихинги. Гъоб нилъеца борцизе ккола, дов чияс гьабулеб лъикӀаб квешаб гӀамалалда борцун букӀине ккола. Цинги гьединго гьаб Рамазан моцӀалда жани, нилъеца абищха, 1000 моцӀалъ гьабураб гӀамалалдаса хирияб бугилан абун, доб Лайлатул Къадиралъ бугеб гуребги, Рамазан моцӀалъго бугеб жо буго. Цоги заманалъ гьабураб паразаяб гӀамалалда бащалъула Рамазан моцӀалъ гьабураб суннатаб гӀамал. Цинги паразаяб гӀамал 70 нухалъ хиралъула цоги заманалъ гьабуралдаса. Цинги гьаб хирияб заманалъ нужеца киназго гьабун батилалъе лъала. Цинги цоги заманалъ гьабулеб букӀинчӀеб садакъаги гьабун батила. Цинги таравихӀалги ран ратила, сахӀалги рахъун ратила, рахъичӀез рахъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас нужер гьабурабщинаб гӀамал азарида бахинабун, нилъер нияталъухъ балагьун, нилъер нукъсанлъиялъухъ балагьун течӀого, жиндирго камилаб цӀобалалъун камилго рагӀа-ракьанде щун Аллагьас къабулги гьабеги. Аллагьас нужедаги, нужер хъизан-лъималаздаги, гӀайшат-яшавалдаги баракатги лъеги. Дуниял-ахираталъул умурал Аллагьас нужее бигьареги. Дуниял-ахираталъул хӀажатал Аллагьас нужер тӀурайги. Дуниял-ахираталъул балагьаз, къварилъаби, унтабаса Аллагьас нуж киналго цӀунаги. Ассаламу гӀалайкум.